السلام عليكم. Réparation de chaudière, les chauffe-bains. هذه c'est une chauffe-bain Beretta à 24 000. هذه le problème ديالها c'est l'échangeur. لقينا problème في l'échangeur. هذه première partie. انا نفيريفيو فيه، نشوفو est-ce que هو ماشي هو. هذا الانسان اللي ما دارش la maintenance، les filtres ما دارش. هذه c'est une chaudière bithermique. على بالكم les chaudières bithermiques راهم trop fragiles par rapport les chaudières اللي فيهم l'échangeur. جميع اللي عنده chaudière Beretta bithermique لازم يدير عليه يدير les filtres l'anticalcaire ولا هذاك البوابو هذاك باش la pièce ما تروحلوش، باش ما يسوفريش كيما هاد السيد هذا اللي انا نشوف فيه. ربي يستر وخلاص. هيا السلام عليكم، فيديو واحد اخر ان شاء الله. وردوا بالكم، toujours نقول لكم la maintenance, la maintenance, la maintenance.